Pemirsa, ring tanggal 16 Mei sane lintang, wilangan kasus COVID-19 kauningin tedun. Raris pasien kenak kauningin nincap yening saihang saking rahina sadurungnyane kantos langkungan 10 diri. Asapunika taler, sampun kalih wuku Bali nenten nguningayang wilangan pasien padem. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, indik pawewehan kasus wantah 17 diri, dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 langkungan 150 talian diri. Raris sampun nem rahina, Kabupaten Badung mungguh dados kabupaten sane ngwewehin wilangan kasus harian, inggih punika 14 diri. Selanturnyane Gianyar antuk tigang diri. Kauningin wenten pitung kabupaten kota nenten ngwewehin wilangan kasus, inggih punika Denpasar, Tabanan, Jembrana, Bangli, Klungkung, Karangasem, miwah Buleleng. Selanturnyane pasien kenak kauningin 11 diri, pinih akeh rauh saking Bangli miwah Denpasar antuk suang-suang tigang diri. Raris Tabanan miwah Gianyar nguningayang suang-suang kalih diri, taler Badung wantah adiri. Kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus inggih punika Karangasem, Jembrana, Klungkung, saha Buleleng. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem kantun langkungan petang talian diri. Indik kasus aktif wenten 265 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.